Bayabrok ang tini norok ni bagay te kaisa ketal biri tuwi phaipika hingke abo tamo sung tini saiman layana. Pula ni simi paithak jora nai tongdi hingke norok tamo kahamke no saiman nai. Chini hayung rizak bishi shikangni kecham tei borok rok bishi saini sai kecham sana thangke tabuk jotono moda nangbaikha chini saifano chini okra rok tei bo kereng tei advance songmani abo bahaike haidin ke saiman layana obahaino kaisa archaeological discovery no tei abno nukhe norok bo khaklayo puitu khlayana. Number 10 biking rok ni kecham nok no tei horoksa thungkereng eastern iceland o biking rok ni nogo thangde sogoimani abono kaisa discovery hinjago hingke angno rok no Kenariwana biking tamno hin abo ungkha samudroni daku rokno hingjago 800 ni simi 1100 bishini bishingo thanglai sukhlayo biking rock ni nok 800 ni simi 850 edio tongmani biking rock no Iceland o puila thangnai borok hinai sajago sana thangke Iceland ni joto borok rokno samudroni daku ni bosong hini sajago biking rock ni tomung chamung tei borok nok bahaike tong aborok sing saiman layana biking rock ni nok lokmani 30 meter a Iceland o daku ni bisingo ganang ni nok abono jotoni kotor aro gobang kuk manei khwnai no gobang rangmarini mankha. Number 9 British explorer tei naval officer Sir John Franklin 1845 bisio kainei rungtor bai America ni manei rutukna thangmani Atlantic tei Prashanta Mahasagar teikhe sogoyo a kainei rungtor ni mung HMS Terror bai HMS Airbus tongmani a jagao horok sara thamchiba borok ajak tongmani a jorao achomsa kainei rungtor no gamai thangmaikha tei joto borok rokbo kamakha aborok no rutugui phanoman liya phia 2014 ni simi 2016 bishini bisingo borok no naituk jakha Parks Canada archaeologist by afuru Canada o borok ni kokthai bai ke seijak mankha compartment tei room joto phiok jak ni sing saimanka chaloknai banchirina ni chaito ge hai phia aroni document rok agini haike no klaijak archaeologist abono research khlai saimana ni chaito kha Sir John Franklin ni mission belakheno kaham tongmani phiaba abo bahaki felungkha abo jotono wana laijak gesung tabo khaino hai saman layana. Number 8 2018 bisio Egyptian archaeologist ni kaisa team sakberao ochaini simalang rutugui mankha sana thangke 4400 bishini gcham 16 feet tolao phobjak agini phobdrop haino abo haikeno klaijak tongkho kaisa wana mai singsa kok ungkha aro abo hai manei belaino gtal snamjak drop haikeno tongbaikho tei aro ni je mane khani rok belaikeno gobang rangmarini painting ni simi jengei aroni je mangpli ro salja sikang sanamjak hai tei aroni je mangpli rong nugui no saimano khoroksa priest ni langmani kothomano funukjak khna hne abo royal purification freeze hinjago sana thangke king khare bai samungkhlaina shepmankha abo hai simalung kaisano rutugui mano aroni je manei khneite mangpli rok belaikheno kisa aro kisa wana bai singsa kok ungkha asuk gobang ma thayo tabuk sak jora coffin se maniakho archaeologist coffin ni bagai chamber no sebaina mujungjagia. Number 7 Spain o manmani kai sara brichi stombo 2 meter khe kuchukni abono tei jeng saiman layana abo tei kinaro snamjago phiaba bini samung tamo tabuk sak jora kebo saimaniakho 4000 ni simi 7000 kcham holong 1983 ni sikang tei bisingo habui thangmani phiaba tabukhe 2019 no tei ranma bagai tei ni phataro ongkhor phayo abono khati tonina bagai koklambo salaijakha. Number 6 September 2018 no archaeologist kaisa manei mankha abono discovery of decade bo hinjago norok wansugui deman a manei tamo ungna a manei phiaba abo haike jeng wansugui naikhe jotono saimana mujunguna phia abo ungkha kaisa shipwreck 400 years gchamni coast of Kasakas ni thani manmani a gcham shipwreck 1575 ni simi 1625 bishini gcham sana thangke tamo a discovery of decades gcham ungmani bagi de na phiaba abo haye a discovery of decades no gobang mano interesting mani mankha 40 meters kuchuk shipwreck no India ni tlangjak mani abo tukas teimao gelegai thangkha aro Chinese handicrafts Indian antiques bo tongo a jorao abono wana mai singsa kothoma hini sajago sana thangke a shipwreck belakheno gobang rangmarini tongmani. Number 5 2019 bishini kutung jorao archaeologist ni team abono choyawi samungkhai tongmani bagai Aberdeen mungai kaisa tunnel sap khlai paikha Scotland ni Peggle ni o tunnel belaino huijak abo hai je tunnel tei lukurok tei busakang no siwo boro ni simi chengjakha abo siwo phiaba boro thangli thagai abo ke bosia 2019
2019 BCO belai no chaitokma ulo o tunnel no senam mankha thamra 24 meter ni tunnel no choyaoi samung khlai tongmani bagui te a huijak tunnel no khurjakha ulo paithago archaeologist rok saimankha abo tuilai rima kaisa tunnel si a tunnel senamjakma bai auli rokni tuirok bo laikha te bebak phaising tuino kaham ungkha ketal lama kaisa phunukha. Number 4 research khlainai rok South Central Portugal ni Ibura district o obahai manimankha abono nugui wanai paikha abo ungkha pasan kalni bolni structure 18.3 meter ni o manai gobang ni sai jesuk bango abo ni sai odek ni slaibo gobang hamia angi thangka. Portugal News o ni kaisa interview o Antonio Bolera mungui archaeologist sai khanarikha pasan kalni o structure Europe ni pasan kalni structure bai sholayo hinai 3400 nishimi 2000 BC kacham structure agio Middle Europe o simino manthogo phiaba BC nei chitham joratei hakor khurma bai ulono Europe ni kubuni amchayobo rutuk jakha abo hai structure mani mang tongkhe pasan kalno tei jotono saiman bayana. Number 3 artificial Neolithic island sana thaka hingke abo ek doshok sikanghini sajago publish ingjak study o saiman kha pasan kalni borok rok artificial island senamo abono Khorang mungui sini jago bayabrok Khorang no tei sawi no mano kiaba tabuk sak jora major Khorang no research khlainai rokbo rutugui maniakho afru no kaisa island mankha clay bolte shor bai snamjak o island 2800 BC hai gchamni sana thangke Khorang belai chikon tei abo hai pasan kalo tei bo gobang snamjakha size aboni belai no kotor o island tamni bagui snamjakha tabuk phano kebosiako phia a jorao size aboni sai belai kotor o island tamoni bagui snamjakha tabuk phano kebosiako phiaba a jorao jaga bo komiana abono sina bagui tabuk bo rutuklai tongo. Number 2 2016 BCO scientist rock satellite by Petra ruins ni wanama singsa structure nukjakha o structure hajing ni tola phobjak aboni size Olympic ni swimming pool by paksa toru a hajing no khurma ulo karimankha aro singmung kasaka obahai mangpili tamni bagui abo kaisa mehel haide ingna naina thangke abono tongkatharok ni samungo de phanangjakna eba khaiba abo public administration building hai buya abo bai auli belakhino hakchal ke bayaprok norok wansuk de naikhana abo kaisa alongnok rok de ingna sara bachini kcham archaeologist ni bagui bo kaisa singmung. Number 1 2019 BCO bufabai fossil ni routine rutukna bagui Aaron Smith mungui medical student abahai manai mungsaman kha bo wansugui maya abahai manana hinai Aaron kaisa canon bolman kha abo England ni Sensin beach ganao klaijak abahai bol to manthogo phia Smith wansukha bol bisingo mungsasek tongna hinai a bol sabaima ulono 185 million year kchamni fossil mankha abo Tekeras mungui kaisa langma ganang ni fossil si ammonite tei dinosaurs by baksano kamakha ammonite ni fossil belai no sanatha kangkai manthok khaya Aaron Jeffro fossil naitukna chengo afru bo kabangma ammonite fossil rutukman kha asik joratoi no belai belai ke hambai jotono kaham tongdi.